ligne de vie. Octobre sans révolution, journée de son entre ciel et terre, au sud-sud-ouest finissant. Quand l'azur, ce zèbre de mille traits mouvants, ligne de bleu, palombes à tire-d'aile, filant vers un horizon flamboyant, doux froufrou battant de plumes capiteuses légères, en accéléré frémissant, croisé de grues cendrées, d'incessant vol au vent en V grisé, redoublé, piqué de grands cris gutturaux en mode simple d'avertissement. Alouette sans tête, S-E apostrophe E-N-T-E-T-E-N-T. Alouette sans tête, légères elles aussi. Coup d'aile alternatif, branché sur courant d'air ascendant. Éclatant balai de couleurs de chairs automnales, ton sur ton, ocre marron, chaude saison, plus 1000 fois là-haut en simultané, va-et-vient, vrombissant, s'impriment en saveur kérosène. Et oui, car il y a aussi dans ce ciel des traces de rafales. Ces rafales de fer, de métal terribles, à l'entraînement pour l'instant seulement dans le ciel de Gascogne et du Béarn, comme à l'étage nuageux du dessous, passent des hélicos pâles glissant en ronronnement monotone. Par-delà les croupes douces de la montagne basque, au-delà des roches en découpe des Pyrénées hautes qui s'élèvent bien toutes seules. Est-on si loin pourtant des furieux de cités englouties, de faire cendre en écroulement, du chaos terrible des bombardements, des larmes, du sang, des déserts de sable, de pierres chauffées à blanc, en Syrie, là-bas, si loin, ailleurs, de Daesh, why not, et ces Kong, tous battants, violents, femmes et enfants. Tous ces vols prennent sans l'avouer le cap de l'Afrique. Aéronefs de plumes vivantes, comme autant d'avions lestés de feux assourdissants, inutiles, futilement. Un premier texte. Un second qui fait écho à une de mes passions, vous allez voir laquelle. Le titre déjà dit des choses. Ça s'appelle All Black. Il y a ici quelqu'un qui n'a jamais vu un ballon ovale et pourtant il sait que ça concerne ce sport-là. Je dirais pas plus. Allumé de l'intérieur, implosé, stricto sensu, du dedans jusqu'au dehors. Tumade, plein buffet d'une locomotive d'or. La vie, la vraie. Choc frontal du temps dans la tempe, quand la tectonique te plaque comme un terrible flanqueur all black. Merci le baryton. Comme en jazz, noir c'est noir. Rien dans le blanc, tout dans le noir. Il a mangé le coco. Il a mangé, lui, couché dans le gazon humide. Et moi je demeure étourdi de douleur, mal en point de suspension immédiate, mal en pis, j'ai peur, glacé dans le sang, étalé, coule ma sueur.
dire un basque et un gascon. Yeah, man. Alors, j'aime les langues. J'aime toutes les langues. Si je pouvais les parler toutes, je serais un homme heureux. En attendant, j'essaie d'en apprendre, mais j'en pratique un certain nombre. Et là, du coup, j'ai fait un rapprochement d'un mot français, très français. Il y a une cuisine bien épaisse et à une notion de voyage de langue anglaise. Et ce texte s'appelle Trip et Trip. Partir. Besoin vital de découvrir, intérieur, extérieur. Une envie qui taraude. Chercher, s'étonner dans une vie d'envie, de vie qui dévie à jamais, avant d'étaler un putain de devis. Nécessité de trip, qui d'un coup d'un seul te prend sérieux aux tripes. Partir, il le faut. Partir, il me le faut. Partir, je ne peux pas faire autrement. Mais pas réfléchir surtout. Pas de rétroviseur. Partir, histoire de se nourrir. Quitter en suivant le cocon de l'abri, sans jamais prendre d'avis. Rester dans le non-dit. Programmé pour rester free. Si un jour, mon petit-fils qui est là me dit « Papy, qu'est-ce que c'est que le fric ?» Je lui dirai « Écoute, lui, il me dit. » Pas réfléchir surtout, pas de rétroviseur. Partir histoire de se nourrir, quitter en suivant le cocon de l'abri sans jamais prendre d'avis, rester dans le non-dit, programmé pour rester free, telle une mélodie qui aurait surgi live de la gorge humecte et grave de Tom Waits et du ténor magnifique de John Coltrane. Pas confort, pas partagé, pas de l'autre compris, parce que plan a priori plutôt pourri que de partir tout seul, mais ce serait comme une nouvelle règle de vie. Vicissitude de l'instant bandant, hors patience, hors maison, loin de toute raison, tu, T-U, eux, c'est la raison qui tue, c'est celle qui ne parle plus. Partir sans songer à revenir, boucler la ceinture, presser le pas, se mêle de plumes, avance, ne te retourne pas, valise calée au bout des doigts, regarde à ton côté défiler l'ombre de autrui, ne pas attendre de sourire, demain n'appelle pas le pire quand on oublie rien du fond de fil tissé de soie. Vers l'avant, cap au vent, en avant, toutes, en drive, en recherche, en route, en ligne de fuite, d'une histoire propre à trouver suite, sans forcément ouvrir un site tout de suite par réflexe mécanique. Les clés, tu les as, les clés, tu les as. Fixe l'horizon devant toi, sous la lumière, par-dessus les toits, écoute le silence, ces notes translucides, autant de flashs d'un flot flouté, folle à décrypter d'urgence. Il y a urgence. Écoutez les voix du monde, écoutez ces ballons sondes, résonner tel le sang, le chant suraigu des baleines. Déchirant à Franck Fanon, tu m'as entendu, Frantz Fanon? Les profondeurs de l'océan, nos limites,
profond. Saisir les séries d'appels d'urgence, prioriser impassible l'impossible mission, partir, il le fallait, oui, question de vie et d'avenir qui chante. À tue-tête. Merci, baryton. Celui-là s'appelle Chant général. Pour ceux qui ont aimé la littérature de l'Amérique latine des années un peu troubles, de 70 à 80, ou avec Miguel qui était là, nous éprouvions le rock'n'roll. J'ai écrit ce texte en pensant à Pablo Neruda. Et bien sûr, ça s'appelle Chant général. Comme un enfant de Gascogne qui sourit au vent du sud, arpentant des formes généreuses, j'attends de retrouver une terre sous des souliers cirés. J'aime à raconter des histoires qui n'ont ni queue ni tête. Celles qui naissent puis se dissolvent parmi les états multicolores des marchés de l'été, celles dans le sein desquelles on se perd volontiers. Le cœur des enfants bat plus fort au présent, il se fout du verbe conjugué à l'imparfait. C'est comme ça la vie, garçon. Aujourd'hui, ils disent, c'est comme ça la life, man. De l'âme, personne sous les semelles du vent ne veut garder de traçabilité. Le texte de Pablo Neruda, c'est Canto General. Ça n'a rien à voir avec le général. J'aime la musique. J'en ai joué un peu, mais bon, j'ai compris qu'il valait mieux que j'écrive. On peut avoir plusieurs cordes à son arc comme on a plusieurs cordes à sa guitare. Donc moi, elles m'ont amené un peu vers les lignes à écrire. Et il y a une musique que j'ai appris à aimer. Elle vient aussi de l'Amérique latine. Et elle fait référence à une musique et une danse qui m'a toujours troublé un peu dans mon esprit, parce que dans ma ville de Bayonne, ma ville natale, je rencontrais des personnes âgées à l'époque, moi je ne l'étais pas, qui me disaient « Ah, petit Latsac, comment ça va, tout ça, voilà, et ton père ?» Moi, ouais, on me parlait de mon père. « Ouh là là, mais tu sais, certaines disaient, tu sais que ton père était un fameux danseur, ce que je n'ai jamais pu être. » Voilà, et notamment, il dansait très bien le tango, paraît-il. Et moi, j'ai mis 20 ans ou 30 ans de plus à vraiment aimer cette musique. Et ça s'appelle Tanguillo qui tangue tant. Un chapeau noir oscille en solo sous le souffle chaud, c'est dur, du tango, avec des mains sans fin en balade libre tout partout dans les dos. Tant il se fait urgent de souligner accru les mots d'histoire de noirs et blancs en identification identitaire. Petites phrases ciselées précisément terre à terre à raconter, des phrases en phase avec la rue Rennes. Trottoir de Buenos Aires, de la bouche ouverte de Gardel, couleur pétante de soleil, dardant la danse de la boca. Un pied poussé en avant, deux griffés tout soudain en arrière, mouvement d'aller, de recul, des moments de vie fauve à 1, à 2, à 3 pas, posture mâle, cambrure femelle sur les talons, mouvement obligatoire, le genou en caresse lisse sur la couture du pantalon,
ligne de corps sensuel en clair-obscur. Et vogue le couvre-chef sombre, héros machos circulaires aux crêtes de notes rondes, susurrés longues en bouche, qui se touchent sans se toucher, comme le frôlement des cuisses gainées de soie de bas en haut de chausse. Chante sous le soleil qui darde, danse à perderse, à perverser, à te perdre, oui, corps et âme, sous les étoiles qui s'attarguent. Tango, tango, à perderse, hombre. Oh. Merci, merci. J'espère que je n'ai pas trop mal dansé pour tous ceux qui sont des fervents du tango. Moi, j'y suis jamais arrivé. Alors, je suis quelqu'un du Sud, profondément, et j'ai vécu beaucoup dans le Nord, longuement. Mais j'ai encore une autre ligne de vie, un autre parcours, qui m'a amené vers des lieux qui aujourd'hui font controverse. C'est un endroit rond où il y a du sable. Et justement, ce que j'ai dit à propos du tango, qui est un forme espagnole, hispanique, qui dit il faut aller là où on a envie. Là aussi, on peut dire a perderse, pour aller se perdre. Un endroit rond, en rondeur, avec du sable, des gens autour, de la musique, des couleurs, du soleil, et un monstre tout noir au milieu. Ça s'appelle les Véroniques de José sans modèle T. L'étoffe du fou ondule sous le souffle du vent. À portée millimétrée de mufle, donne du sens au pourpre profond, à l'appel irraisonné de ces terribles pupilles noires. Fixe, planté du fixe, fil du fer unique, fixe ensuite sur l'insensée ligne de fuite, perdu, cornes et mâles dans le cercle sans fin d'un sable de cristaux ocre, cruel. José, José, hombre de magia, ta main suspend le temps, gagné sur le néant qui passe très raide, qui raide trépasse. Fais ton jeu, José, avec tes naturels. Fais ton jeu, José, et n'oublie pas, qui trop embasse, qui trop embrasse, jamais assez n'étreint. Ce noir vaisseau, ivre du fond du temps, jaillit en pleine lumière, galope sous les traits cornus du destin, à vraie vie, à perderse. Jusqu'à la mort miroir sans teint, José, à dessein. Celui-là, il est très court. Alors, pour tous les enfants dans la salle, il ne faut pas dire celui-là. Mais vous voyez, à Bayonne, à force de fréquenter les rues comme les rues Paneco, etc., on mange un peu les mots. Mais on en crée d'autres. Furioso. Des fous, des furieux, fêlés, secs, tranchants,
retranché sans tronche. Ah, Ciudad Juárez, Nice, Washington DC, Perpignan, Paris, Hurte, La Ressort, Ajaccio, Moscou. À qui tu mieux en déclinaison emphatique et déraisonnée du jeu. Du jeu. Frappe, vise, tire, décharge, découpe. Jeux aujourd'hui de main sale, hors champ, sartrien. Pardon pour la philosophie. Pour un mot, une image partie de rien. Bat, trip, de tripes, giclées chaudes d'un sanglant carambolage. Là-bas, sous les bombardements. Comme on appuie sur une consonne sans fil, on décapite sans l'idée même de consolation. Les têtes tombent, juste l'ombre confinée. Tant pis, trop con, trop tard, d'une dérisoire désolation. Prétexte. Dans tous ces pays de chaos, ces pays de tuerie où personne jamais plus ne rit, juste l'ombre confinée, tant pis, trop tard, trop con, d'une dérisoire et insolente désolation, privée de vie, construite sans devis, privée de sens, jusqu'à déchirer la feuille blanche de l'existence. Alors j'ai vécu dans le Nord, et j'ai notamment vécu à Paris, j'ai vécu à Lille, et quand j'ai dit à mes copains du quartier qui porte le nom de ma maison, qui est dans le sud de Bayonne, sur la rive droite de l'Adour, qui s'appelle le quartier Saint-Étienne, il y avait les copains de mon frère, qui a vécu toute sa vie là, et à l'un d'entre eux, je lui ai dit, tiens, je vais changer, je vais quitter, j'habitais à Grenoble, je vais aller vivre ailleurs. Et là, il me regarde, il me dit, tu vas où? Je lui ai dit, je vais à Lille. Et là, j'ai vu ses yeux s'ouvrir, et il a dit le mot, le plus naturel sur la rive droite de Bayonne, il a dit, oh putain! Et alors, je me suis dit, mais pourquoi il me dit ça? Pourquoi tu dis ça? À Lille? Ben, je dis, ouais. Mais c'est loin. Oui, c'est loin. Mais c'est vachement dans le nord. Ah, je dis, ouais, ça, en France, plus nord que Lille, c'est difficile. Et là, il m'a regardé, il m'a dit, tu es courageux, hein? Et je lui dis, pourquoi? Il me dit, parce que là-bas, il n'y a plus d'humains, il reste que des harengs. Bon, voilà. C'est la vision qu'on peut avoir dans le sud du nord profond, où j'ai très bien vécu. Donc, j'ai vécu à Paris, et c'est vrai que dans le métro, j'ai vu des personnes, des personnalités, des tranches de vie, des sortes d'échos comme ça, qui m'ont beaucoup marqué. Et j'ai écrit un texte qui s'appelle « Mon frère dans son carton ». Et il se trouve que j'ai demandé à 4 photographes de mes amis, dont 2 sont là, de me donner, enfin de me fournir, mais ils me l'ont donné, une photo pour mettre dans le livre. Et l'un d'entre eux, il n'est pas là aujourd'hui, il s'appelle Christian Ducasse. Il avait fait des photos, vous la verrez dans le livre, il a fait une sorte de montage d'ailleurs, d'une personne qui vit dans un carton. Mon frère dans son carton. Émotion pure d'hiver rigueur, dans le halo circulaire d'une lampe halogène. Je, tu, lis les noms couchés, d'un d'une
poète labellisé de Cracovie, d'un navigateur qui s'est perdu entre Antarctique et Cap Horn, d'un martyr de plus de la côte algérienne, face à tant et tant d'anonymes, ici, ailleurs, dans le monde disséminé. Passe les balises d'un monde à lui et à dia, frêle esquif d'existence férocement poussée au cul par les déferlantes hors dimension simplement humaines. Nous voilà décidément, nous tous, humains bien trimballés, dans l'au-delà quotidien du bien et du mal. Tu ne me le dis pas, mais tu aurais pu me le dire. Eh oh, poète, redescends, viens avec moi dans la rue, regarde sur mon trottoir. Là, je suis là sur le bitume. Alors d'accord, au fait, venons-en au fait. Et là, je suis content parce que c'est là que je suis journaliste quand on revient au fait, n'est-ce pas? Au fait, venons-en au fait. Qui suis-je? Et qui t'es, toi, simple quidam, pour coucher là dehors maintenant et toujours? Mon frère, dans ce carton. Mon frère, dans ton carton, qui t'ensibile sur le perron. Alléluia! Alléluia, tu parles! Alléluia, pourquoi? Alléluia, pour qui? Vous êtes désormais 1000 et 1000 de ton espèce à tendre la main. À votre bon cœur, monsieur, dame. Oui, mais laissez donc pas crever le kidam au mi-temps du blizzard. Au mi-temps du blizzard, vous avez dit bizarre, vous avez pensé bizarre. Aujourd'hui, on parle, c'est 1000 dieux dont on parle, c'est 1000 dieux qu'on célèbre, sauf qu'à fermer les yeux ainsi, personne n'y trouvera son Lazare. Mon frère, dans ton carton, tous et toutes, dans ces drôles de draps du pauvre, moi, je redis bizarre, bizarre, bazar de bazar, il faut dire bizarre, de ne pas répondre aux mots, à vos mots. M-A-U. Merci mon bonhomme. Lucas. Bon, alors à ce copain, je lui avais pas dit, mais avant d'aller vivre à Lille, j'ai vécu dans une île des Antilles. On l'appelle l'île Papillon. Et ce texte s'appelle, excusez-moi, c'est très difficile à comprendre parce que c'est en créole, ça s'appelle Guadeloupe. Fruit de la passion, trop juteux, trop mûr, éclaté, papillon de jour magnifique aux ailes déchirées. Jus de canne, trop citron et vert. L'histoire n'en finit pas, Guadeloupe, de te rattraper. Trop black pour te laisser métisser en douce. Trop chaude, trop bouillante. Quimberé par mon lion.
stressé, complexé, compassé, fier de s'encanailler, toute prête à faire péter la tricolore sous-ventrière. Au souffre de ta soufrière, soufrière, souffre-douleur des pleurs permanents, rémanents, gueule grande ouverte aujourd'hui, dans l'attente terrible de demain qui chante pas, fin du dérisoire béguinier pour la simple béguine. Heureusement, il y a le rhum, cul sec, avale un feu de Marie-Galante, giclé d'adrénaline pur sucre, enjoueuse, joueuse, un peu putain de corps, oui c'est vrai, mais encore. Maligne d'épices et de salines, dansante, possédée de tous les possibles, ondulante devant, derrière, pour mêler l'étendue de Boca en sudation saillante jusqu'à faire trop beau. Potomiton de la rue Frébon, pitre à point et pointe à pitre, fasciné collé serré, c'est ouais doudou, à l'aigus aigu du coutelas qui est là. Écoute-la, entends-les, fils et filles accouchés en quête folle de plénitude, par goût, par besoin, par nécessité. Guadeloupe là. Nécessité injecter les sucres de la négritude, contradiction vivante de consommation, impossible, terrible, surmultipliée de tous ces caddies chargés à ras la gueule. En case là, en tôle là, en canne là, autant de lieux sacrés. Et puis, de temps en temps, il y a le feu. Ça pète sec. Ça bagarre sur la gabarre. Lorsque sur le pont, faut s'y coller aux kipis bleus débarqués de Paris avec leurs drôles de fusils. Ça usine au besoin pour le plaisir extrême de décoller, collage, décollage, passages obligés, prise de rhum, sac à maocher. Et alors, et bien là, et foutre le feu d'enfer en suivant dans les rues déchétiques, c'est le jeu mode, c'est tes enfants doudous sortis de la nuit tout noirs, craquer allumettes, battre briquet pour éclairer leur port d'ombre, du siècle en cours, pas en cours, des rois béquets venus de l'île voisine, Madinina. Faut extirper le mal, Timal. Putain, quelquefois ça fait mal. Et après, quelle foutue pellicule d'existence imprimée en conscience claire. À la tête, pardon, au cul des noirs et blancs, des sangs mêlés, histoire d'éviter les mêlées de sang pourpre qui pourraient venir. Pour que là-bas, pour qu'ils jouissent, tous de la vie juteuse, offre sans étiquette de l'île papillon, il y a un confiné. Circulez libre, sans filet. Il y a tout à voir et revoir, dans le liquide, dans le solide, Guadeloupe. Répondez à l'appel en écho de l'archipel, refusez de vous laisser épingler, papillon. Tel papillon m'a coûté, doudou. Vivez, Guadeloupe, vivez! Eh oui, vous dansez. Mais qui croira à la fin? Lesquels écouter sans douter. Interdit d'interdire. Oh, il y avait longtemps que je n'avais pas entendu celle-là. En tout cas, si l'on ne
ne sait pas y faire, venu de Paris. Demain, là-bas, dans l'île, faudra pas se poignarder. Ça va, Eric? Bien, et toi? Thank you so much. Ah, j'ai encore une autre passion. Pardon, Marivaux. Mais tu la connais. J'ai rêvé d'y voir passer Christophe Colomb, revenant avec son galion. Séville, Sevilla, au bord du Guadalquivir. Terre de sable, de noirs monstres et de flamenco. Avec, tout près de la Maestranza et de la Torre de Oro, je vais en parler, un pont incroyable qui enjambe le Guadalquivir et qui met la ville des bourgeois en contact avec le quartier gitan de Triana. Et ce texte s'appelle « Du pont de Triana, je vois ». La feria s'est couchée, portada éteinte. Passent les flots d'argent du Guadalquivir, bateau pas trop ivre, à l'ombre découpée fine de la Torre de Oro, sous les yeux, billes rondes de la Maestranza, ocre jaune en façade comme en piste. Au soleil de midi, de l'autre côté, Triana applaudit sans tout rompre. Battent les palmes sous les palmeras, Sevilla chante 1000 musiques uniques, sans nul besoin de partition, juste l'écho rock et dulce d'un flamenco jaillit à vif argent. Ou des sévillanes tellement douces couleur crème, jetées à même l'oreille des 100 vierges inénarrables, balancées hors les murs, Semana Santa, il rocillo vers l'embouchure du Guadalquivir. Fête, fête, F-A-I-T-E-S. Refaite, R-E-F-A-I-T-E-S, à fleurs pourpres, et sans mêler, pour mieux s'en mêler, encore, parmi les corps, encore et encore. Bon, puisqu'on est trace les Pyrénées, on va y rester, mais on va se rapprocher un peu d'ici et d'une ville où il y a un magnifique festival de jazz et où les pinchos sont fabuleux et malheureusement de plus en plus hors de prix, en tout cas pour ma bourse à moi. Ça s'appelle Comptoir dingue de Donostia, San Sébastien. De 1000 bars à la suite fréquentée, jaillit le plaisir ainsi transporté. Du subtil glissement labial liquide naît l'envie décuplée du vide. À satisfaire par poussées successives, suite baroque d'avalement lascif. En commande d'influence mécanique, de gestuelle finale, bras, coudes, levées uniques. Vino, fino, manzanilla, brandy, chacoli, coule comme autant de précieux colis ouverts par nécessité sur le fil de l'instant, messages éphémères pour échapper au temps qui passe. Sur le pont Kitsch, entre Parte Vieja et Coursal au ventre verracier dans son entier, flotte une saveur permanente, fort iodée, carillage de pierre, sel, sable, débridé. Donostia, nationalisme, socialisme, libéralisme sans se fâcher. Dans la culture de l'âme basque, Ostia, il faut toujours se lâcher. Pratiquer les gammes quotidiennes dans sorcelant pinchos,
C'est comme déjà de ses 10 doigts pouvoir jouer de toutes ces choses sans partition, improvisée. Aborder, choisir, diligenter, maîtriser son envie. Savante recette d'Onostiarra pour savoir jouir de la vie. Sur le boulevard, le port, la concha. Géographie, toutes les options ouvertes. Circule libre la parole mêlée des différentes générations. Sur l'asphalte, les bancs, les comptoirs sans fin enflent l'énorme son. Son d'histoire de vie jouée, à la tienne, à la mienne, à l'unisson, à la passion. Donostia, terre de Pincho, air d'iode, sentiment de jazz. Là j'improvise. Donostia, au quotidien, chacune de ses vies se gorge de plus de degrés. Jamais au bal de ses verres bu ne doit demeurer une once de regret. Alors, on va jouer dans les clichés, mais quelquefois la nuit, très tard, le poète, la gorge sèche, se sent un peu seul. Du coup, moi, c'est au matin, très tôt, pour me venger, que j'ai écrit ce texte qui s'appelle « Solitudes » au pluriel. Comme un fil coupé avant la fin « happy ». Comme une sourde inquiétude tente à sourdre soudain, comme une amitié se délite inexplicablement, comme une humidité pernicieuse pénètre chaque pore, comme un regard vif, effacé à jamais. Comme un danseur de cordes vacille sur le fil trop lâche, comme une bouteille de manzanilla vidée aux confins de Triana, comme un jour sans note bleue. Comme une chanson de rue privée de son refrain. Comme un psy, mateur, fou, mateur, mad, derrière une vitre sans train. Comme des sandales à cordes rouges, oubliées, au bas de l'escalier, au petit matin. Au bas de l'escalier, menant à la chambre à coucher. Sandales trop éphémères. Comme un volant tenu à deux mains inoccupé par ailleurs en ligne droite. Imaginez ce que vous voulez. Comme une lettre manuscrite touchée de rouge à lèvres en son milieu. Comme un comptoir de Donostia trop design. Comme des paupières gonflées de non-sommeil. Comme des gosses du quartier de Praga, sans neige au soleil, ni glace sur la Vistule. À Varsovie, ma chère Warszava. Comme des journaux, pauvres journalistes, sans titre bandant à la une, et aujourd'hui, je dirais, sans savoir le nombre de clics qu'elle procure. Comme époque numérique, un antivirus désactivé, prématurément. Solitude. Alors, parce que quand même il faut que je le montre, ce livre, tous ces textes sont extraits de ce livre. Il m'en reste 2 ou 3, soufflés, j'espère que ça va encore. Mais j'ai voulu vous lire un extrait de mon précédent livre qui s'appelle « Le mécano des lettres pas mécaniques ». Vous voyez, j'aime bien les titres qui sonnent, vous voyez que là il y a déjà de la musique, ça fait penser peut-être à quelqu'un qui chante, et qui lui aussi avait écrit sur un monstre noir
et qui vivait à Toulouse. Il est lié à ce monsieur, lui. Il vous expliquera un jour pourquoi. Donc, dans ce livre, ce sont des nouvelles que j'ai écrites et qui sont toutes des lettres écrites à quelqu'un. Et ces lettres, elles partent d'un endroit, elles vont à un autre. Et cette lettre, ce début de lettre, parce qu'il n'y a pas tout évidemment, il part de Bayonne, et en fait, il est adressé, alors je l'appelais à Michel, écrit en bas, X-E-L, Michel, Lucien, Paul et les autres, vous tous qui doutez de pouvoir se faire aimer en retour. J'ai écrit ce texte, je l'ai daté, cette lettre de Paris, envoyée à ceux-là et à d'autres, parce que ce sont des personnes qui sont connues et importantes dans le monde du jazz. Elles ont un lien avec ma ville, la leur. Et quelquefois, j'ai eu le sentiment que quand on en parlait, il y avait une sorte de distanciation que j'ai trouvée un peu tragique pour eux, un peu fausse, et surtout qui me donnait mal au cœur. Voilà. Entre Nives et Adour, entre deux ponts de pierre, j'ai accompli 1000 allers et retours. À Bayonne, du pont Saint-Esprit jusqu'au pont Mailloux, on change d'eau comme on change d'air. Du fleuve on passe à la rivière et décidément non, ce n'est pas le même parfum que l'on respire au-dessus des eaux. Lorsque je retourne dans la ville, il m'apparaît impossible de ne pas arpenter jusqu'au plus soif le large trottoir d'allées qui fait la jonction entre les deux ponts, place du Réduit, espace béni par la statue grandeur nature du vénérable cardinal Lavégerie, dont la génération actuelle de Bayonnais a oublié jusqu'à la plus petite action de grâce longtemps perpétrée à fin de bonne conscience dans les colonies. Quelquefois, je me laisse aller pour pousser jusque derrière la mairie. La rambarde de métal froid du vieux pont guide ma main qui glisse sans accroc. Il m'arrive même de fermer les yeux. Intimité suprême, indispensable, le temps de quelques pas menés à l'aveugle. J'aime alors entendre chanter le flot, chuinter le courant familier aux pibales et aux louvines. Il porte au cœur de la cité métisse, née des amours vaches de Gascons et Basques, l'écho de l'océan qui appelle en voisin. Les deux courants d'eau mis en mouvement paraissent glisser en mesure avec mon sang au même feu, au même rythme. Il me faut juste le temps d'enfiler la soie de l'épiderme qui convient le mieux ici. Dites-moi, messieurs, qui vous distanciez, serait-ce donc de changer de peau qui vous effraie tous tellement? D'en enfiler une sur la chair tiède, qui sent un peu le sauvage local, le moins policé, le non-académique, le brut de brut, quoi. Et de devoir sans doute abandonner toutes les autres de peau. De retour au pays, les pieds à nouveau plantés sur cette terre familiale conjuguée au présent, on quitte, il est vrai, la silhouette de l'anonyme pour entrer en position d'être repéré. Fini le confort de voir sans être vu. On opère dès lors en terrain connu. Et l'on est vu. Et reconnu, on peut l'être aussitôt. Il s'agit d'écouter battre son cœur sur un tempo de passo ou de fandango. D'être invité qui sait à danser un improbable tango, émotion forte de nostalgie, d'envie, d'insatisfaction mêlée. Toute hypothèse mise en action assujettit dès lors le revenant à une possible douleur. Car dans une telle situation de métamorphose à rebours, le risque existe chez soi d'être après avoir été, avant que de repartir. C'est-à-dire quitter une fois encore. Douleur. D'où l'impérieuse nécessité de s'assumer tel quel, sous le boisseau du temps, qui ne fait pas ici œuvre de marqueur de la dite histoire avec un grand H. C'est bien la sienne propre d'histoire qu'il faut se coltiner, là où on est né. Pendant ce temps,
Les autres, les proches, les liés au cœur, ont poursuivi leur chemin sans attendre. Et lorsqu'on revient dans le cercle rouge de l'amour, de l'amitié, espace chaud bouillant, l'on s'attend à être attendu, forcément. Revenir, c'est se pourrir la vie un peu. On a l'âge de ces artères, disait le fataliste, mon oncle Pierrot de Tarnos. Sous une moustache de poilu digne, il prononçait le H en le teintant d'une accentuation rock, marque d'une double signification possible. En termes gascons, artère signifie littéralement trop manger, et par répercussion, au second degré, trop fait, voire trop subi. Dans le feu du retour intermittent, cessent ainsi les faux semblants. Les commodités du paravent, de la distanciation géographique. Voilà que sous un éphémère déshabillé de soi, oui, il devient à nouveau urgent d'affronter le regard de l'autre. Sa curiosité, de savoir, de comprendre, d'interroger. Mais, dis, t'es parti depuis combien de temps, toi, putain? Déjà, il s'agit alors d'être décrypté, en somme. Surgit le risque de devoir se mettre à nu, peut-être, et bientôt, sans doute, de supporter les questions du premier voisin. Excusez. Le premier voisin. Celui que l'on prévient en cas de décès. Évidemment, pas le sien. Supporter les questions du premier voisin jusqu'à l'indiscrétion. Et oui, quelquefois, l'impudeur du jugement. Allez, deux petits textes pour finir. Celui-là, il s'appelle Preuve. Preuve, au pluriel. Il est des silences comme des preuves d'amour, ils ne peuvent durer toujours. Ils tournent, virevoltent pour aller se poser plus loin. Ils revendiquent un sens comme preuve contraire. Ils se cachent le jour, elle le passant la nuit. Ils se dissimulent d'un simple pas chassé. Ils appellent en porte-voix, un peu vicieux, un peu paumé. C'est ça le talent. Des silences, il fait de la musique. Silence. Ils se perdent en écho de nulle part ailleurs. Ils ne voudraient pas se savoir exister peut-être. Fragiles. Mais n'en peuvent mais de réclamer leur paraître. Ils n'ont jamais vraiment revendiqué le savoir-faire. Ils prônent juste, minimum syndical, le faire savoir. Silence. Il en est donc des silences comme des preuves d'amour. Ils indiquent que l'on est et que l'on aime toujours. Alors moi je suis parti avec un handicap terrible dans ma vie. Enfin plusieurs. Celui-là je vais vous le dire à la fin. Je ne l'ai jamais dit à Eric, que je commence à connaître un peu.
je suis parti sur 2 échecs notables. Un, je voulais être John Coltrane. Et manque de bol, j'étais blanc. Foutu. Deuxième rêve de toujours, je voulais être Clint Eastwood. J'ai jamais foutu les pieds sur le cheval. Échec terrible. Et il y en avait un troisième. C'est que dans mon nom, il y a un X. Et quand il y a un X dans votre nom, c'est toujours très compliqué. On se demande toujours qui vous êtes. D'accord? Et quand j'ai travaillé à Libération, je dictais mes papiers, surtout quand il y avait 17 réfugiés basques qui venaient d'être arrêtés à Saint-Jean-de-Luz ou ailleurs, et je dictais à la claviste, pour les personnes âgées comme moi, vous avez lu dans Libération les notes de la claviste, qui étaient terribles pour les journalistes, et l'une d'elles, un jour, m'a dit, on en était au 14e nom du réfugié basque, qui s'appelait quelque chose comme Larrazabal de Andrés de Chingoudi. Donc, et tout ça, je lui disais les notes un par un, et au bout du 10e, elle m'a dit, putain, vivement qu'on leur file la liberté à tous ces cons. Je m'en rappelle toujours. Et à la fin, je lui dis, bon, et elle me dit, alors toi, comment on signe? L-A-T-X. Elle a dit, ah non, pas encore un X. Bon. Donc, ce texte s'appelle X. Faut que je prenne une respiration. X. De passage, je me dégage d'un langage qui m'engage comme un gage, vagabondage sans bagage tout au long de voyage, hors d'âge. C'est fini.